بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бусалба дин Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إن الدين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام». صدق الله العظيم. Дала шен Къуръан чохь хьадина, Къуръан хӀун ду? Дала азаллехь дуьйна цхьа доссина хӀокху дуьнен чохь, догӀу дуьнен чу а доссина, Дела къематде тӀекхаччалц лаьттар долуш Делан дош ду хӀокху дуьнен чохь. Оцу шен сийлахь долу оцу даш чохь аьлла цо, баккъалле Далла гергахь, цо къобал дийр долуш, цо оцу Далла гергахь сийлахь долу деза дерг дин хӀун ду, иза бусалба дин, ислам ду. И ислам бохург хӀун ду, и бусалба дин? Ша оцу дин цӀарца нахана дӀагойтуш дерг, хоуьйтуш дерг хӀун ду? Иза машар, иза къинхетам, иза жимачунах къинхетам бар, воккханиг ларар. Бусалба динна ша мел долу хӀума ахь хьаэцча, хӀара хӀума Делахь ма гӀо ду аьлла, цхьаъ гӀо доцуш, уггар массо а агӀор нахана пайдехь долуш хьадеана хӀума ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «Оха хьо вахийтина ма вац окху Ӏалам чу, оцу Ӏаламах къинхетам байна бен». И къинхетам бар хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀор вайна Ӏар-дахар Ӏамадина цо. Шен чохь муха хила веза, нахаца муха хила веза, нахаца мел кӀеда-мерза хила веза. Шен доьзал муха кхиабан беза. Адамаша-м дуьйцур дацара вай, чохь са доцуш долу дитт хуьлийла, кхидолу хӀума оццуьнца муха хила веза, хьайбанашца муха хила веза, мел къинхетаме хила веза цаьрца, мел дика хила веза. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берриг болх, берриг, дерриг дин вайна Ӏамадина, ахь дина цунна. Амма дуьнен чохь адам муха ду аьлча, шена Дала делла долу ниӀматана хастам ца бо цо, цунна ойла ца йо цо. Оцу шена делла хилла долу ниӀматана цо ойла маца йо, цо цу тӀехь тидам тӀе маца бо, шегара долу хӀума цуьнгара дӀадаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха и дӀадаьллачул тӀаьхьа иза тӀаьхьа хуьлу. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь ма боху: «ولئن شكرتم لأزيدنكم». صدق الله العظيم. Аша шайна делла долу диканна, аша шайна делла долу ниӀматана аша хастам бахь, ша шуна делла долу оцу ниӀматах кхин а са догӀур ду шуна. Бусалба дин хӀокху дуьнен чохь хӀокху замангахь муха ду, бусалба дин леладеш стаг хилча, цунна коьртехь цхьа пес хилахь, цунна коьртехь, цунна тӀехь цхьа духар, хӀара молла ву. Вайна нахана муха моьтту, бусалба дин цхьа хӀума ду, Ӏар-дахар кхидолу хӀума ду моьтту вайна. Амма и бусалба дин иза хӀун ду, хӀора стеган Ӏар-дахар, цуьнан са даккхар, цуьнан са чу озадар, арадар, дерриг а бусалба дин ду. Оцу бусалба динехь вай Ӏийча, хӀун пайда бу цунах хуьлуш? Вайга ца боху дийнахь, буьйсанна ламазаш деш, маьждиг чуьра ара ца довлуш Ӏе. Вайга ца боху дийнахь сарралц цхьана метте Ӏахина. Вайга Ӏе боху, Ӏар-дахар муха ду? Дела реза волчу агӀор. Масала, кхидолу динашкахь муха ду? Оцу динашкахь цара шайга де аьлла доцучехь, шаьш уггар хьалха шаьш гал а даьккхина, шайна тӀедиллина доцуш долу хӀуманца царна дийнахь сарралц цхьа монашеский образ жизни лелайо цара, кхидерг леладо цара, важа дерг лелайо цара, и бусалба динехь дац. Бусалба динехь дуккха а хӀума хьанал дина. Хьарам мел дина долу хӀума, и хьарам хӀунда дина ду ахь дӀа ойла йича, массо а агӀор ойла йича, оцу стагана зе хуьлу дела, оцу стагана цунах зулам хуьлу дела, цундела бен и хӀума хьарам дина а дац. Оцу Везачу Сийлахь Дала бусалба дин дезар лойла вайна, оцу бусалба динца Ӏар-дахар лойла вайна. Везачу Сийлахь Дала оцу бусалба дин де дийна мел долу вайн махкахь къаьсттина дерш, вайн нехан цхьана хӀуманна тӀехь, Дела реза волчу агӀор, пайхамар суннатехь. Вайн махкахь пайхамар суннатехь хьабаьхкина болу беркате меттара овлияаш, устазаш, шайхаш, цара хьабеана болу некъа тӀехь, Дела реза волчу агӀор, цхьана хӀуманна тӀехь Дала барт цхьаъ бойла вайн. Оцу Везачу Сийлахь Дала хӀокху махкахь вайна гина долу зуламаш, питанаш кхин Дала вайна ца гойтуш, Дала тӀаьхье беркате йойла вай.